Yòb 16 Yòb E ora ei Yòb a kontestá bisando, Mi a tende hopi kos asina. Boso tur ta konsoladó miserabel. No tin límite na palabra bano? Òf kiko ta molestiá bo ku bo ta kontestá? Mi tambe por a papia manera boso si mi tabata ta na boso lugá. Mi por a komponé palabranan kontra boso i sakudí mi kabes pa boso. Mi por a fortalesé boso ku mi boka, i e konsolashon di mi lepnan por a kalma boso doló. Si mi papia, mi doló no ta bira ménos, i si mi keda ketu, ki alivio esei ta pa mi? Ma awor el a laga mi morto i kansá. Bo a hasi tur e hendenan di mi kas keda desolá, i bo a yena mi ku ploi. Esei a bira un testigu kontra mi, i mi flakesa ta lanta kontra mi, i ta testiguá den mi kara. Su rabia a sker mi i a persiguí mi. El a krak su djente kontra mi. Mi atversario ta wak mi ku mal wowo. Nan a habri nan boka hanchu kontra mi. Ku menospresio nan a dal mi na mi ban di kara. Nan tur a basha bin kontra mi. Dios ta entregá mi na malechornan i ta tira mi den man di e malbadonan. Mi tabata trankil, ma el a destrosá mi. I el a gará mi na mi nèk i a sakudí mi, kibrá mi na pida pida. Tambe el a pone mi komo su mikpunt pa e tira riba mi. Su flechanan ta rondoná mi. Sin miserikòrdia e ta traspasá mi riunionnan. E ta basha mi hal riba suela. E ta kibra mi ku sla riba sla. E ta kore bin riba mi manera un guerero. Mi a kose paña di saku na mi kurpa i a hinka mi kachu den tera. Mi kara ta kòrá di yora. E skuridat profundo ta riba mi klèpnan di wowo. Maske no tin violensia den mi mannan i mi orashon ta puru. O tera, no tapa mi sanger i no laga mi sklamashon haña ni un lugá di sosiegu. Awor aki mes, mira, mi testigu ta den shelu i mi abogado ta den e alturanan. Mi amigunan ta esnan ku ta hasi bofon di mi. Mi wowo ta drama lágrima dilanti di Dios. Mara un hende por a roga na Dios manera un hende ta roga pa su próhimo. Pasobra ora poko aña a pasa, lo mi bai e kaminda for di unda lo mi no bolbe mas.